Etengwe, omdjo halo pvanu. Fikiri uka wadimani jimla, kwa windji wahao, ngasi pvanu, ena pvutsi pvanu, nge pvanu he roho, sha na maudhu, djo mkinishi. Kwezi, omonano unu rufanya si wadimani djumwa rakali. Sha ramana rendjeze. Minhum, rendjeze ne ma journaliste wanu, wake pvanu weshiye ze ndrongoo wadimani wambao. Uka mndru watafadhwali. Haina mndru urengo mrongoo pvanu. Yadje utiyo harumwa radio yahe namna wahamba. Baba ndjiya ikhtilafi ya ukaya, pvadja ustaarabu windji, wandru ngwadiho badilishe mirongoo ikao ndo mndru yatekeleza. Apvenge, ngamwandzo nyi wandru mwaminilwa, mwadja mlegoze rogo zinu, zende huswa hazo, itsidjifanywa dialogue tsizo zaritabisha. Kwezi, hemba henga zidja mbiyo, nyoka uliona mbishi yao. Rihundrwa ni kafa si wandru wadimani. Nele kafa ilo lola hatuna sina nyumba Ngazidja. Rikandza mlidjuwe. Mrisaidiye, riselidane. Dimani, mrono pvanu. Si wangu wa mze, yode dimani. Dimani, si wangu wa utunga zinyama. Ndo besha wala hapisi wa imani. Hauka, na mdimani, sina mde, sina mbuzi. We hamba yesu mdimani. Hauka, wondo mbelesheo, raunda, no warina. Nensi. Apvenge wandru wadimani wo hafadhwi hakuu yezi nyama. Kaidjaka mzaha. Histoire mdogo ishiyo harumwa Ngazidja ni ya. Ukaya, pvaka udja zinyama handa ino harumwa lesiwa la Ngazidja linu. Yamba zihele ya dimani. Ena mndru harumwa bavu la Ngazidja, toka ena mndru wa mbe, au mndru wa mbuzi. Na amini ukaya, alhamdulillah, rehura he mbuzi wa dimani tumtanga. Apvenge, wende mana kwa mndru mdimani, ngodjo djuwa mboha fedha, ngodjo djuwa mboha haya belo ndo mbohe, sha mboha mbohe nyama. Babu ngiyo hama urenge nusu ya hezo ngoza ha. Apvenge, pvadjiri mswiba wadjiri harumwa le bavu la dimani. Takriban ngasina maha mfukare. Wadimani kartsi wema. Ridjumila ni mafahadhalu. Rawa hule, rawa kari. Mafahadhalu wanu. Riwadungu, riwatowe harumwa le bavu la kuli. Kazitsungilishe. Daraja ukaya. Ngapvo mazahidi ikao ngwadjo huriya wadimani. Na ndo wandru wanikwe hifadhwi ya hatru. Ikao ratwasira djiyo. Ika mwendo harumwa ze gendarmerie. Surtout nde gendarmerie ilo dimani na Washili. Harumwa dawa djana, basi ngondro dawa 80 za mbe na mbuzi na mitsendje. Harumwa dawa djana, 80 mbe na mbuzi na mitsendje. Yo ngene sokaya ni dawa la utundia zinyama. Andori mwene.